Tibol ko don biya kan rak chimlai. Tongka seria som seri ronga hakapeng. Tibol ko mi mang pachung. Dai chon chu chunchung ko a ahun pem. Chunchung ko a tlompal a nuin. Riang nang ram satu a ahun ithil. Satu in tlangte ram hauti a ahun ithil tan. Tlangte ram hauti in lenzung a khua ahun tlak. Lenzung ti mi chu atu tibol ko I ni chua thlang lei thang pi sikok tlang chon chunga Jumuna chun saunon an nuin belleya ani thil than. Bellei muna chun tibol pio umi ati ngai mi song asi cha chumin lak in tibol tia min an raksak na ko se. Tibol ralveng tu a mangchin chung an rakse. Belleya umi na chu marram molung ko tuvung ni an huntuk na. Tibol pol chu rukul chung ral ra na ka an ren na. Zuliwa pakat pate chu arak chuk I tlang ko pol arak chip na. Tlang ko pol chu tibol bom ding in renrang in an rave. Mar how to tuvung ni huat mangpa adoy liwa tuvung chu an kha I mar pol chu an tay na. Alu chu an tan I thing pia an tar. Chu mun chu atu tiang tuvung lutar nak ti ase. Berlai chun tlang ko he ai nai deu nak fungsi muna an huni thil. Dai chon chu tlang ko boy he bikam nak an ngai. An bikam chu hitihin ase. Keipo naka le alu fungtum naka le ke le ki ti ase. Araulana tibol pa ni keipi aka. Tlang ko ni alu chu an chu na. Chu tiga tibol ni an du velo I an chu than ve na. Tlang ko an thin ahung ve I tibol pol chu kan thuat na lai tia ani tim. Tibol chu an thin phang I than tlang boy laloi sina an zam. Lampi an kalpa buwa kamakhin sailing nule an ni chu tibol ral ni an rakha na. Tan tlang zong tibol bom ding in ani tim ve I tlang ko leya an ra. Tlang ko ral veng vil te ka an tlai di na I an kalpi na. Pakat dal tha lo chu an ti I sopum hau ka a huat al ti mi ka laloi ni atha. Chunu a tlang ko le tan tlang chu ani rem thani. Laloi ni tibol pol chu lenzung a ahun chia than na. Tongka zariat som ko ni kuma tibol chu in ra an si an kho boy a mun ong si tia mirang chatil miya kan mu. Tongka zakwa kumkul kuma aidul muna an hun ithil. Tongka zakwa som tumrok kuma rolom tlang a. Tongka zakwa som li ni kuma riang cher. Tongka zakwa som nga khat kuma aidu atuan umnak muna an hun ithil than. Khua an tlak ko a hin. Dai chon ni haka dar khua chung mong lat le chung dai chung ken roll an som na. Mong lat chu mul kai a ai thil than I. Dar khua chung sailing an rak som than. Lenzung mun I avoi ni nak an rong a hin. Falam phak lai tlang ron muna kin. Kala cho zo pol an hun umi. Lai mi ni an vachip na. Tibol in mang pachung zachok le chum dai chung nung ding an rak itel ve. Mirang chawza ni chokhal chim tu pol chu an tlai na I. Minkin thonga an rak thlak na. Nung ding zong an tlai ve I. Alung len na ka hla in hitihin apua. Tibol ko chu tongka zare som ko ni kuma in ra long an se. An ma tok te in an hung thangleng mangi atua chun. In som sari an si chang e minung zathum le somruk an Kri fa pum tongka zakwa somli kumin Baptist kri fa buchu an dir. Faron ko mi that zel le vanzang ko mi saya huat kam thong ta chim nak thong in
krifa a an hun chang amasabi krifa na chu tin sang boilei thiokam charnin nija nuthoi nirbil te na anse krifa bu chu an hun kar chinleng mangi budang te zong an hun chok ve tibul ko hi lamzol diva kama umi anse antiva hi din ti len dumlo to nak chalong siloin sumsuk nak cha zonga an man ko i antiva ni athat nep ngai ngai na kan tlanga ti insum asu ko mi chu tibul khwalong hi anse siangin chawza tangli siangin chu tamko zakwa somru ko kuma anmu anseya jim sabi chu seya tan sui ase